Бисмиллахир-рахманир-рахим. Жимма хала ялийтина, иншааллахӀ, дӀайолалу вай дарс. Даржа чу бовлийтина. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Ткъа дӀадаханчу дарсашкахь, дӀадаханчу хьехамашкахь вай дийцира дарба, собарах лаьцна. ТӀаккха Риядус-Салихьин аьлла жайна доьшуш схьадогӀуш дара вай. Вай хьахийра собарах лаьцна дакъа дара вай дуьйцуш дерг, эс декъан кӀелахь даьхкина долу хьадисаш дара вай дуьйцуш дерш, доьшуш дерш. ТӀаккха тахана вай доьшур долу хьадисах ду-кх Анаса схьаделла долуш долу хьадис. Анаса баха, радияллаху анху, قال: لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب، فقالت فاطمة رضي الله عنها. Элча, саллаллаху алейхи ва саллам, цуьнга бала боьссинчу хенахь, валаран бала боьссинчу хенахь, валаран хало йоьссинчу хенахь. فقالت فاطمة, ФатӀимата элира, элчан йоӀ, саллаллаху алейхи ва саллам: «Ва карба абатах», аьлла. Сан дега боьссина бала, аьлла. Ма бала боьссина-кх сан дега, аьлла. فقال, пайхамар элира: «ليس على أبيك كرب بعد اليوم». Хьан дена таханчул тӀаьхьа цхьа а хало а, бала а хир бац хьуна. ХӀунда аьлча хӀо дуьнен чуьра, хӀо дуьненан халонашкара дӀаволуш вара пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, хӀо дуьнен чуьра дӀакхелхаш вара иза. Даим хир долу, ирсе долчу дахаре воьрзуш вара пайхамар, алейхи салату вассалам, хӀо дуьнен чуьра дӀа а ваьлла, Аллахьан герга воьдуш. Цундела элира цо: «Кхул тӀаьхьа, таханчул тӀаьхьа хьан дена бала хир бац хьуна», элира. فلما مات قالت, элча веллачул тӀаьхьа, и дуьнен чуьра дӀакхелхинчул тӀаьхьа, алейхи салату вассалам, ФатӀимата элира: «يا أبتاه أجاب ربا دعاه». ХӀай сан да, Далла жоп делира-кх ахь, хьо кхайкхина волуш волу, то есть хьо валаре кхайкхина волчунна. «يا أبتاه جنة الفردوس مأواه». Сан да, воьрза меттиг, воьрза меттиг Фирдавс ялсамане ю-кх хьан. «يا أبتاه إلى جبريل ننعاه». ХӀай сан да, Жибриле хоуьйту-кх оха хьо кхалхар. ТӀаккха Жибриле хоуьйту-кх оха хьо кхалхар бохург, иштта хӀунда аьлла цо, хӀунда аьлча адам кхелхича уггар цунна гергарчу, цунна уллерчу стаге дуьйцу-кх вай, иштта хьенех кхелхина олий. ХӀунда аьлча Жибрила элчан тӀе, алейхи салату вассалам, дара дукха хуьлун дела, вахью царна Аллахьан тӀедогӀу, Аллахьера вахьюн царна элчан тӀедогӀуш и хиллан дела, аьлла цо иштта. فلما دفن, элча дӀавоьллинчул тӀаьхьа, قالت فاطمة رضي الله عنها, ФатӀимас элира Анасе: «أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله التراب؟» ТӀаккха паргӀат шайн догӀмашкахь цхьа а, шайн синошкахь цхьа а хало йоцуш, элчан тӀе латта доьхкира аша, аьлла. ТӀаккха иштта хӀокху хьадисехь вай оьцуш дерг, оьцуш болу пайда хӀун бу? И пайда, пайхамар, алейхиссалату вассалам, ФатӀимата аьллачу хенахь, «Ва карба абатах» аьллачу хенахь, «ليس على أبيك كرب بعد اليوم» аьлла. Собаре элча, алейхиссалату вассалам, чекхваьлла хилар оццул йолчу эцу халонехь. Валаран хало ю иза юссуш бусулба нахе. ТӀаккха и валаран хало юссуш, элча, алейхиссалату вассалам, Цуьнан дагара хилча иза кхин болчу нахал а кхин алсам хуьлуш хилла иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала пайхамарш уггар чӀогӀа зуьйш бу кхин болчу нахал а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь ма-аллара, уггар чӀогӀа АллахӀ Дала зуьйш берш, уьш пайхамарш бу аьлла. Цундела элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, лечу хенахь, дуьнен чуьра кхелхачу хенахь, и хало йоссар бахьана хӀун ду? АллахӀ Дала зуьйш ву иза. Эцу хьолехь а, эцу сохьтехь АллахӀ Дала зуьйш ву иза. ТӀаккха цхьаболчу нахана моьтту бусулба стаг кхалхар цунна цхьа хало йоьссича цуьнга, иза цхьа вон ду моьтту иза. ХӀан, дац. Бусулба стаге цхьа хало йоьссина, масалан, чӀогӀа бала боьссина, лазарш дисина, и дуьнен чуьра дӀаволучу хенахь, вон хӀума дац иза, мелхо АллахӀ Дала эцу сохьтехь, эцу хенахь зуьйш ву иза. Цундела элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь ар-Рафикъул АӀла бохуш дӀакхелхина-кх иза, лекхара меттиг бохуш, дуьнен чуьра дӀавахаре са а туьйсуш. ТӀаккха цундела стаг кхелхачу хенахь тӀаьххьара дош ла илаха иллаллахӀ долуш, дика Ӏамалехь волуш и кхелхачу хенахь, мел чӀогӀа цуьнга хало йоьссича а, иза АллахӀ Дала эцу хьолехь зуьйш ву иза. Эцу хьолехь а зуьйш ву иза, йолехь соввоккхуш ву иза АллахӀ Дала. ТӀаккха ФатӀимато иштта аларра сахьабашка: «Муха хийтира шуна, элчан де аша латта духкучу хенахь?» аьлла. ТӀаккха, хӀунда аьлча сахьабаш элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀех дукха везаш а, чӀогӀа дегнаш кӀеда долуш а, къинхетаме а болуш болу, цунна тӀе латта дохкар муха хийтира шуна, элира ФатӀимато. Делахь а, цара иза латта тӀедоьхкира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, латта каш чу воьллинчул тӀаьхьа, хӀунда аьлча иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, омра дина хӀума долун дела, цунна муьтӀахь хуьлуш. Элча кхелхинчул тӀаьхьа чӀогӀа доккха зер дара иза, чӀогӀа йоккха испытание яра иза бусулба нахе кхаьччалц. ТӀаккха сиратехь дуьйцу Ӏусманна вист ца хуьлуш, виснера вист ца хуьлуш, элча кхелхина аьлла хабар кхаьччу хенахь. Ӏумарс и хабар бакъ ца дира, велла вац элча бохуш, Ӏели шен шина кога тӀе дӀахӀотталуш вацара. Нах а инзаре чӀогӀа Ӏадийна а, цецбевлла а, боккха баланехь бара уьш. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и виссалц. ТӀех чӀогӀа собаре верг Абу Бакр вара царна юккъехь. Цундела ву иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, массарна юккъехь хаьржина иза, цунна дозалла билгалдаьккхина. Абу Бакр шена и хабар кхаьччи, чу ма вогӀушехь, элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, чу а вахана, цунна юьхь тӀера кӀади дӀа а айдина, цунна бат яьккхина. «طبت حيا وميتا», аьлла. Дийна волуш, велла волуш ма хаза ву хьо, хӀай Делан элча, аьлла. Цул тӀаьхьа нахана юкъа ара а ваьлла, цо аят дешча: «إنك ميت وإنهم ميتون», хьо а лийр волуш ву, уьш а лийр болуш бу аьлла, и аят дешча Ӏумарс бах, и аят шена дуьххьара хезча санна хилира-кх шена и хьал аьлла. Абу Бакр иштта чӀогӀа и чекхвалар. АллахӀ Дала чӀагӀвина иза эцу хьолехь а собаре чекхвала. ТӀаккха Абу Бакр вайна хаьа иза, эцу хӀуманна кечам беш хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалам, кхелхар вуй хууш. ТӀаккха эцу хӀуманна вайна хьадис девза-кх, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа лай хутӀба дечу хенахь АллахӀ Дала цхьана лайна харжам белла, дуьнен чохь висса а, кхалха а аьлчи, Абу Бакр вилхира эцу меттехь. Эцу равис боху, тхо цецдевлира, и хӀунда воьлху? Пайхамар цхьа лай вуьйцуш ву, хӀара хӀун дан воьлхуш ву юкъа аьлла. Абу Бакрна тӀаьхьакхиира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вуьйцуш верг ша вуйла. Цу хенахь дуьйна хилла хир ву-кх Абу Бакр эцу хӀуманна ойла еш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхалхар цунна герга хилар, хӀунда аьлча дин дуьзна, кхочушдина АллахӀ Дала, «اليوم أكملت لكم دينكم», аьлла, тахана шун, шу дин кхочушдина аьлла. ТӀаккха толам а хьабиъна, тобанашкахь нах дине баьхкина, то пайхамаран мисси уже дӀаяьлла. Эцу хӀуманна дукха ойланаш йина хир ю Абу Бакро. Абу Бакр эцу пайхамар олучу хенахь эцу хьадисах кхетар, цхьа а адам кхеташ ца хилла пайхамар вуьйцург мила ву лай, цхьа кхин лай хир ву-кх бохуш, иштта цхьа хьала дӀабахана нах, иштта ойланаш хилла церан Абу Бакр виссалц. Сразу кхетта Абу Бакр пайхамар вуьйцуш верг ша вуйла. Пайхамар кхалхале хьалха ду иза. Цу хенахь дуьйна ойла хилла Абу Бакре. Иштта хилла хир ю-кх, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату, кхелхар ву, и хӀума хила дезаш дуйла. Цундела Абу Бакр иштта чекх а ваьлла иза. и хӀума тӀехӀоттаеллачул тӀаьхьа. ТӀаккха боккха бала хилла иза бусулба нахе боьссина болуш болу. ТӀаккха хӀокху хьадисехь вай хӀокху собар, цунах пайда оьцу меттиг иза мила ю? Иза пайхамар алар, таханчул тӀаьхьа хьан дена бала хир бац хьуна аьлла. Оццул халонашкахь волушехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре чекхваьлла иза. Ткъа ФатӀима, радияллаху Ӏанха, цунна мел чӀогӀа дукха везаш хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, мел чӀогӀа дукха езаш хилла иза. ФатӀима чӀогӀа тера яра олу элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна болар тӀехь элчанах тера дара олуш. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату, ша кхалхале, ФатӀимате лерга цхьа хӀума элира цуьнга. Цкъа йилхира иза, юха кхин цхьа хӀума элира цо, цкъа юха йийлира иза. Ӏайшато хаьттича, ФатӀимато хӀумма а ца элира цуьнга. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхелхинчул тӀаьхьа тӀаккха дийцира ФатӀимато иза, лууш дерг хӀун ду цунах. То есть элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кхелхинчу хенахь элира иза, ша дӀакхелхар ву хьо шега кхаьчна болчу баланехь, хӀокху баланехь, хӀокху лазарх кхелхар ву ша аьлла. Юха цунна лерга хӀума элира цо, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ФатӀиматана. Шена уггар хьалха тӀекхуьур ерг хьо ю хьуна аьлла, ша кхелхинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхелхале, кхелхинчул тӀаьхьа дукха хан ялале, ялх бутт аьлла а хьахадо, иштта йоккха хан ялале цу юкъа ФатӀима, радияллаху Ӏанха, дӀакхелхира. Иштта Абу Зайдас баха, Усамат бин Зайдас, Хьариса кӀант, мавла Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано шен хьалха витина хилла волу лай. ТӀаккха ва хьиббихи ва бну хьиббихи. Элчанна тӀех чӀогӀа дукха везаш хилларг ву иза. Иза а, цуьнан да а. И шиъ а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Усама а, Зайд а, хьиббу Расулиллах олуш хилла цунна, элчанна дукха везаш верг аьлла. Къала, цо баха: أرسلت بنت النبي صلى الله عليه وسلم: إن ابني قد احتضر فاشهدنا. Элчан йоӀаршах цхьамма элча волчу цхьа геланча ваийтира, олуш хабар дахьаш, баккъалла а шен кӀант валарна чохь ву иза, тӀаккха кхалха герга долуш ву иза, тхо долчу вахьара хьо аьлла. فأرسل يقرئ السلام ويقول. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал дӀавахийтира и геланча салам-маршалла а луш, ала а аьлла, хӀара хӀума дӀаалалахь цуьнга аьлла: إن لله ما أخذ وله ما أعطى. АллахӀан ду-кх цо делларг, АллахӀан ду-кх цо схьаэцнарг. وكل شيء عنده بأجل مسمى. ХӀора хӀума АллахӀан гергахь хан тоьхна ду-кх. فلتصبر ولتحتسب. Собаре чекхйолийла иза, ولتحتسب, АллахӀ Делера йоле са а туьйсийла цо. فأرسلت إليه تقسم عليه ليأتينها. Юха геланча ваийтира цу элчан йоӀа, элчанга, цуьнга чӀагӀо еш схьавола аьлла. ТӀаккха дуй бууш цунна схьавахьара хьо аьлла. فقام ومعه سعد بن عبادة ومعاذ بن جبل وأبي بن كعب وزيد بن ثابت. Элча ورجال رضي الله عنهم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вай ваха багарбина болу хӀара сахьабашца а, кхиболу нахаца а цхьаьна вахара цига. فرفع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبي. Элчанга и бер хьалаайдира иза, даларна герга долуш долу. Элчанна йоӀ кӀант. فأقعده في حجره ونفسه تقعقع. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза шен кара вахийра и бер, цуьнан са Дала герга дара, то есть تتحرك، تضطرب, детталуш, иштта са ийзош волу стаг муха хуьлу цхьа ветталуш, иштта дара цуьнан хьал. ففاضت عيناه, элчан бӀаьргах хи делира. БӀаьргах хи делира цунна. فقال سعد: يا رسول الله، ما هذا؟ СаӀда элира: «ХӀай Делан элча, хӀара хӀун ду?» аьлла. То есть бӀаьргах хи далар. СаӀданна иштта бӀаьргах хи дала, иштта иза Дала ца деза моьттуш хилла. Кхин а чӀогӀа гуттар а собаре хила веза аьлла. فقال, пайхамар элира: هذه رحمة جعلها الله تعالى في قلوب عباده. ХӀара АллахӀ Дала шен лайн дегнаш чохь бина къинхетам бу-кх. Иштта и бӀаьргах хи далар дегнашка къинхетаме хилар ду иза. АллахӀ Дала цу дегнаш чохь бина къинхетам бу иза. Кхечу риваятехь аьлла: في قلوب من شاء من عباده. АллахӀ Дала дегнаш чохь бина къинхетам бу иза шен лайшна, шен луучарна. وإنما يرحم الله من عباده الرحماء. АллахӀ Дала шен лайшах къинхетам бо-кх къинхетамечарна. Цундела адам къинхетам хилар, къинхетаме дог цунна хилар, иштта и мел ву АллахӀ Дала цунна къинхетам бийр бу цу стагах. ХӀокху хьадисехь вай оьцуш болу пайда собар хьокъехь. Иза пайхамара аьлла долу дош. Ала ахь цуьнга: «فلتصبر», собаре чекхъяла аьлла. «ولتحتسب», АллахӀ Делера йоле са а туьйсийла цо. ТӀаккха хӀокху хьадисехь чӀогӀа кхин а коьрта хӀума ду вайн, пайхамара ала аьлла, ала цуьнга: АллахӀан ду цо делларг, АллахӀан ду цо схьаэцнарг. Цундела и хаа деза вайн даима. Вайна мел уллера стаг кхелхича, вайна мел дукха веза стаг кхелхича, вай чуьра стаг кхелхича, АллахӀан ду цо делларг, цунна ду цо схьаэцнарг. ХӀора хӀума шен хан тоьхна ду. ТӀаккха цундела олу вай вайга цхьа бала беача, цхьа хало кхаьчча: «إنا لله وإنا إليه راجعون». Баккъалла а вай АллахӀе ду, цу АллахӀе доьрзур ду аьлла. Цундела АллахӀе ду цо делларг а, цо схьаэцнарг а. Цундела собаре чекхвала веза бусулба стаг. И собаре чекхваларна дуьхьал догӀуш дац хьан бӀаьргах хи далар а, хьан даг чохь гӀайгӀа хилар а. Иза собарна дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кӀант кхелхинчул тӀаьхьа ма-аллара: «Баккъалла а бӀаьрг боьлху, дегнаш гӀайгӀане ду, хьох дӀакъаьстина тхо, я ИбрахӀим, делахь а АллахӀ реза волуш волу хӀума бен оха эр дац», аьлла. Цундела АллахӀ реза волуш волу хӀума вай алар, иза ду уггар коьртаниг. Хьан бӀаьргах хи далар, велхар хьоьга эккхар, иза хьарам дац иза, иза къинхетам бу иза стеган даг чохь схьаболуш болу. Амма догӀа бохуш, мухӀарш а детташ, собарех боха а боьхна, хьийзаш берш, уьш жахӀилийя заманахь, элча валале, тӀаккха уьш керста болчу хенахь, нах керста болчу хенахь, цара лелийначу хӀуманах ду тахана тезеташкахь вайна гуш долу хӀуманаш. ТӀаккха велха дог ца догӀуш, шен цхьа догӀа хилла хӀуманаш дага а юхуьйтуш боьлхуш болу нах, иза жахӀилийя ю иза. Зударий хуьлу-кх белха боьлха бохуш дӀабоьлхуш. Елха ма ву ахь, хьайн чохь елха, елха лууш елахь, цига дӀа а яхана ца елхчий. Кадам бан йоьдуш елахь, дӀа а ван хьайн кадам бен хьайола. ГӀаргӀанехь бела а боьлуш хьабо, ков улле кхоччехь, вахь, вахь боьлху. И хӀума дан хаар, иза цхьа йоккха искусство ю, бакъдерг дийцича. И хӀума дан далар, шен луучу хенахь стаг велха а луш. Иштта хила дезаш дац, хьуна лахь а ца лахь а велха ца боху хьоьга тезетехь. Цу тезетехь велха везаш вац. Цига белха вон ца боху вайга. Мелхо стаг собаре чекхвала везаш ву, хьан бӀаьргахь хи далар хӀума дац. ГӀайгӀа хьоьгахь хилар хӀума дац. Хуьлуш хӀума ду иза. АллахӀан ду-кх ша дерриг, цо схьаэцнарг, цо делларг, вай а цу АллахӀе доьрзур долуш ду-кх аьлла. Иштта дагатешам болуш стаг хилчхьана, кхидӀа долуш долу гӀайгӀа хилар, бала боссар, настроение, масалан, синхӀоттам хийцабалар, иза хӀума дац иза, хуьлуш хӀуманаш ду уьш. Уьш мегаш хӀуманаш ду уьш. ХӀетте хьо собаре чекхволуш хилча, тӀех дика ду иза. Амма до жахӀилийя лелош долу наха иза, и жахӀилийя дӀаяккха еза наха, вайна юкъара къахьега деза и дӀаяьккхина тӀехь. И тийжарш, и угӀарш, тӀаккха и хӀуманаш дӀадаха деза. Велха дог ца догӀуш ахь цигахь, велха везаш вац хьо. ТӀаккха жахӀилийя заманахь наха, иштта цхьа нах зударий бахкош хуьлу специально, и велларг цунна тӀехь белхош, цунна тӀехь белха. То есть цара и велларг оплакивать вархьама, ахча а луш бахкош хилла цара иза. Уьш чӀогӀа мел боьлха, и веллачун лерам алсам бу бохуш хилла цара. И джахилия тахана йисина нахана юкъахь, амма чӀогӀа дукха нах билхира цигахь. И дукханна юкъахь и билхинарш бац, хьуна нийса ах хьалаьцча долуш, иза Ӏамнаш дага а йихийтина билхина нах хир бу цу юкъахь. И велларг дагахь воцуш. Цундела хьо обязательно велха веш вац цига. Стаг, масалан, тезетий воьдуш хилча зуда, масалан, хӀун дан, гучуели хьо, Дала гечдойла, со хьайн цӀа гӀо. Ва, и мо хьарш детташ хила ца веза. ولتصبر، فلتصبر ولتحتسب. Собаре чекхйолийла иза баха. Цундела хало кхаьччи, чуьра стаг кхелхчи хаа деза вайна. Хьо мел чӀогӀа лаьттах ветвелчи, хьо пенах ветвелчи, хьо мичча ваьлчи, хьо сийна стигала ваьлчи, и велларг юха вогӀур вац хӀокху дуьнен чу. Уггар хьалха и хаа деза хьуна. И велларг хӀокху дуьнен чу юха вогӀур вац. Ахь хӀуъу лелийчи а вогӀур вац хӀокху дуьнен чу. ТӀаккха и цхьаъ ду хьуна. ШолгӀаниг хьуна хуьлуш къа ду. ХӀунда аьлча собаре хьо чекх ца валарна, АллахӀана реза ца хилар ахь гучудаккхар бахьана долуш. Иштта хьайн чуьра стаг кхелхчи, йолий сатийса иза, хьайн кхаьчна болчу балангахь. Я АллахӀ, со собаре чекхвер ву ахь деллачунна. ХӀокху собаран со чекхваларна, ял лолахь аьлла, иштта эца йолий сатийса иза. Ял шена хилийтархьама. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар собарерчарна юкъахь уггар чӀогӀа собар дерг элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀетте а цунна бӀаьргах хи даьлла. Цундела и бӀаьргах хи далар, стага велхар, иза собаран дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. ГӀайгӀа цунна даг чохь хилар, иза собаран дуьхьал догӀуш хӀума дац иза. Собаран дуьхьал догӀуш ду АллахӀ Дала яздинчунна хьо реза ца хилар. И ду собаран дуьхьал догӀуш дерг. И хьо реза ца хилар хуьлийла ахь маттехула гучудоккхуш, дагца гучудоккхуш, дегӀан меженашца гучудоккхуш. Дагца хилар муха ду иза, хьо АллахӀ Дала хьайна деллачунна реза ца хилар? Хьо даг чохь хьо АллахӀана оьгӀаз хилар. Хьайна цхьа зуламанца дина ду аьлла хетар. Суна АллахӀ Дала зулам дина аьлла хьуна хетар. ШолгӀаниг маттехула ахь гучудаккхар ду, тӀаккха ахьа АллахӀ реза воцуш волу хӀуманаш дийцар хьайн маттехула. ДегӀан меженашца ахьа собаре ца хилар гучудаккхар ду, хьайна тӀера бедарш, этӀош, лаьттах воьттуш, кечдеш, вакъахьа де лелош и хӀума. Цундела собар, иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза массо а хӀумангахь. إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Собар иза дуьххьара хьоьга бала кхаьччи цигахь ахь гучудоккхуш дерг ду. Эцу меттехь гучудаккха дезаш ду иза собар. ТӀаккха дӀадахча вай хьадисашкахь ма-аллара: وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. Цхьа а адаман хӀумма а делла ма дац тӀех дика долуш собарел а. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.